Mensen, mi e piki unu wan bun dei. Lobi na wan ala sei. Èn den nyunsu san de, fa a de, so wi e tyari kon. Un no e frede no wan man, no wan partij un no e frede, èn no wan partij no kon tapu skreki gi unu. Wan activist, wi e feti gi a volk nanga kondre, famiri. Tori san mi e taigi unu tide na, mi ben leisi wan stuk fu wan columnist, meneer Sooklal, den man disi kan kari meneer. Omdat den man disi e verdien a respect. Te den man disi e pen wan sani, dan a no lawlaw fasi, na tru tori. Èn now a e go om taki efu yu na president fu a kondre, dan yu no mag de voorzitter fu wan partij, fu no wan partij srefi. Èn Santokhi na voorzitter fu VHP. Dus of hij moet presidentfunctie bedanken, of hij moet voorzitterschap inleveren van VHP. Ya, èn furu man de san wi e denki fu poti leki voorzitter fu VHP. Wi e bigin dape, famiriman. Leki den man fu, leki Jogi. Jogi na wan fu den uitblinker san kan tron, a man hosel yari go yari kon gi VHP. Èn noiti Jogi tron minister ete. Noiti Jogi feni wan bun post na VHP. Dus unu voorstel na fu poti Jogi leki voorzitter fu VHP. Èn efu Jogi no wani, a man taki a man o bedank, un no e howpu, dan wi e poti Dew Sherman. Sherman. Wi o poti Dew Sherman leki VHP voorzitter. De rest no e deug, alamala corrupt, fufuruman, beesten, eigen belangen, noem maar op. Dus Santokhi, bedank of presidentfunctie of voorzitterschap van VHP. Choice is yours, den man e taki en. Famiriman, dan wi e go moro fara na san mi leisi, san meneer Sooklal skrifi. Na juiste sani san meneer dati e skrifi yere. A man no e skrifi nonsens, a man e skrifi precies fa sani de. Dan te den man bel e teki faya, dan gaan ze nonsens tegenover die man schrijven. Of praten of ouwehoeren. Terwijl a man e taki a tru sani leki fa a de. Efu yu na DC, yu na districtspa of districtsma, bansi, arki bun yere, DC fu Saramaka, dan yu e go furu campagne. A no kan toch, leki wan districtsma of wan districtspa. Yu no kan go furu campagne fu yu partij. Sortu flauwekul na dati? Dan moet je je functie neerleggen, dan yu e go furu campagne, idioten. Zo hoort het. Leg je functie neer, bedank leki DC, dan yu e go furu campagne maar. Maar yu no go du leki DC. Je moet voor het volk daar gereed staan, elke keer als er iets misgaat. Hè? En rechtvaardig zijn. Now yu e go furu campagne gi VHP. Wat voor mars is dat? Idem dito nanga Bola. Hè? En dan wi e yere na Saramaka, a DC e show sturu nanga a pick-up fu a kondre fu a volk. Omdat yu sabi sani, mi taigi yu toch, men kan geen kikker op tafel kweken. Yu no kan kweki todo tapu tafra. Dus te den no leisi a buku, a wet en regels wat voor iedereen geldig is, dan dati yu o du. En dat doen deze idioten. Machtsmisbruik, soso machtsmisbruik, famiriman. Hè? Venetiaan had het ook eigenlijk gedaan, a man ben de leider fu NPS en a ben tron president. Dat mag ook niet. Idem dito, Desiré Delano Bouterse. Dat mag niet. Wetboek de toch, het wet is geldig voor iedereen. A no gi den man san e furu wan bos bana dan un sroto den man. A no kan, a no kan. Dus mi e warskow unu, sakasaka unu. Te yu a DC, dan yu mus de neutraal. Yu no mus go furu campagne gi yu partij, gi VHP. Dati yu no mag du. En buiten dati, a vervoer mi yere, wi e du wan lo ogri sani nanga vervoer no, bansi. Pe a vervoer e parkeer neti, sortu ondro bon, pe ala den sani dati wi e yere. Now wi o film unu, sakasaka unu. Verkiezing e doro, dan wi go furu campagne, wi hori a volk zoet. Jullie hebben toch niet gedeugd, 5 jaar lang bijna. Dan moeten we jullie bedanken. Plaats maken voor een andere die wel deugt. Ik dank u wel, familie.